Os ti'n byw yn y Pen Llŷn ac yn Gwynedd, plîs defnyddio dy geiriau Gymraeg i'r pobl sy'n ymweld yma i helpu nhw'n gwybod mae, mae, mae Cymru yn lle yn hyfryd iawn. Cymru ydy cartref yr iaith Gymraeg. Y iaith Gymraeg yw'r trysor mwyaf gwerthfawr yn y byd. Mae wedi bod yma o'r dechrau. A mae dal yma o hyd. Mae rhai yn cael eu trysor gan eu rhieni. A rhai yn yr ysgol. A rhai wedi dysgu wedyn. A charu Gymraeg yn fwy. Wel, helo! Phil Wyman ydw i. Dwi'n dod yn De California, ond byw yng Nghaernarfon rwan, ac dwi'n trio i dysgu Cymraeg, achos dwi isio cerdded dros y gwlad ac yn siarad un iaith yn Gymraeg. Ac weithiau, pan o'n i'n trio i ddysgu, pobl arall isio siarad Saesneg efo a, a fi. Ond os ti'n newid i siarad yn, yn Saesneg, dydy ddim help i fi neu unrhyw beth arall sy'n dysgu Cymraeg i, i, i dysgu. Felly, please, dim Saesneg i mi. Diolch Phil am y neges bwysig. Dim siarad Saesneg, plîs! Cymru ydy cartre iaith Cymraeg. Croeso i Ysgol Aberarch! Da ni'n ffrindiau i'r Gymraeg. Helo, fy enw fi ydy Tedi. Mae nain fi o Lloegr, ond mae dal dysgu Cymraeg. Da ni isio dysgu pawb i dweud diolch a croeso. Croeso i'r Eisteddfod yn Boduan! Ymunwch efo ni i ddiolch i'r arwyr Gymraeg. Diolch Dafydd Iwan am y gân! Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, da ni yma o hyd. Da ni'n gwneud celf Beca. Diolch i Bob Davies. Diolch Peter Davies. Da ni'n neud celf Beca! Diolch Llion a Bryn Fôn. Fy hoff rhaglen teledu i yw Come On Midfield. Diolch i rieni ac athrawon am dysgu'r iaith i mi. Croeso i Ysgol Penrhyn-coch! Enw fi 'di Iolo Gethin a dwi 'di diolch i Owain Glyndŵr. Diolch Myrddin am fod yn archdderwydd. A bob un dim. A oes heddwch? Heddwch! Diolch Dewi Pws am wneud y jocs. Diolch Nico Williams. Diolch tîm Pêl-droed Cymru. Diolch i'r tri. Un, dau, un, dau, un, dau, tri, go! Cymru, Cymru, y byd sydd yn Cymru. Cymru, Cymru, y byd sydd yn Cymru! Ysgol Llangybi. Cymru ydy cartref yr iaith Gymraeg. Diolch i Dafydd Iwan am roi Cymru ar y map. Da ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, Er gwaetha pawb a phopeth, rŷn ni yma o hyd. Os ti'n byw yn y Pen Llŷn ac yn Gwynedd, plîs defnyddio dy geiriau Gymraeg i'r pobl sy'n ymweld yma i helpu nhw'n gwybod mae, mae, mae Cymru yn lle yn hyfryd iawn. Diolch Phil am y neges bwysig.